Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga senantiasa bersemangat dan sihat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan dia mengabaikanmu kerana dia mencintaimu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas topik yang aneh ini. Mengapakah dia mengabaikan kamu jikalau dia benar-benar mencintai kamu? Dan apakah alasan-alasan aneh si dia bertindak sebegini rupa? Baiklah, kita akan bincangkan topik ini hari ini dan akan terus ke general reading yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Berbijaksanalah dalam menyikapi setiap bacaan. Teman-teman, bagi memulai, kita lihat dahulu siapakah dia yang mengabaikan kamu dan bagaimanakah energi si dia saat ini. Kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia yang mengabaikan kamu dan bagaimanakah energi dia saat ini? Siapakah dia yang mengabaikan kamu dan bagaimanakah energi dia saat ini? Orange, creativity. Teman-teman, saya lihatkan daripada kad pertama ini, memang ada perubahan di perhubungan kamu dan orang ini adalah seorang yang sangat kreatif, full of creativity. Dia seorang yang mungkin ada sedikit, mungkin tidak semua, berjiwa seni, kreatif orangnya, mempunyai imajinasi yang baik. Saya juga menangkap daripada kad pertama ini, ada perubahan di dalam hubungan kamu dengan dia. Mungkin pada tahap awalnya kamu dengan dia seperti percintaan yang meledak-ledak ya, perasaan yang begitu bersemangat. Tetapi seiring berjalannya waktu, terdapat perubahan di hubungan kamu dan dia seperti slow down. Perhubungan yang sudah tidak tergesa-gesa, mungkin kurang pertemuan, kurang berkomunikasi, perhubungan yang seperti sudah slow down teman-teman ya, mulai dingin. Kita akan lihat lagi. Orang ini mempunyai kepercayaan diri yang sangat baik teman-teman. Okay, truth reveal. Saya merasakan orang ini mirror ya, daripada kad mirror ini, sepertinya dia tidak berani mengutarakan perasaan dia terang-terangan di hadapan kamu, tetapi apabila dia melihatkan dirinya dalam cermin, dia merasakan seolah-olah dia berimajinasi, memberitahu kamu, mengekspresikan apa yang terbuku di hatinya. Contohnya, jika dia mencintai kamu dalam diam ataupun secara sembunyi-sembunyi, dia tidak cenderung untuk memberitahu kamu depan-depan. Tetapi apabila dia melihatkan cermin ini, dia seperti imajinasikan kamu berada di depan dia dan dia akan beritahu kamu apa pun yang terbuku di hatinya, seperti tidak mempunyai keberanian atau keyakinan untuk mengungkapkan apa yang dia rasakan kepada diri kamu. Ada sudut saya merasakan ada kalanya kamu merasakan sangat serasi dengan orang ini kerana kamu dengan dia saling mirroring. Banyak persamaan, orang ini seperti banyak give in kepada kamu, kamu juga banyak mengalah kepada dia. Seperti saling main aman untuk menjaga hati masing-masing. Apabila kamu bertemu dengan dia, berbual dengan dia, dia pandai menjaga hati kamu, kamu juga turut pandai menjaga hati dia. Kita akan lihat dengan lebih jauh ya. Siapakah dia yang sedang mengabaikan kamu saat ini? Obsidian, grounding. Orang ini sedang menjauhkan diri, sedang grounding, sedang introspeksi diri, seperti saya tangkap awal tadi ya. Mula-mula seperti energi yang meledak-ledak, tetapi seiring berjalannya waktu, seiring berjalannya hubungan ini, dia seperti sudah mendapatkan kepercayaan, mungkin sudah mengetahui ya akan perasaan kamu kepada dirinya, dia seperti mulai mendingin. Dan saat ini teman-teman, saya merasakan dia banyak menyendiri, pulling away ya. Cuba seperti
berjarak dengan kamu, mungkin tidak banyak mengabari kamu. Jika dia menjawab textingan kamu, mungkin singkat-singkat. Dia lebih grounding, lebih menyendiri, banyak merenungkan dan seperti cuba memproteksikan dirinya. Seperti sengaja menjauhkan diri dari kamu. Mungkin ada sisi insecurity daripada orang ini ya, saya tangkap di sini. Seperti mungkin, apakah dia takut akan perasaannya sendiri kepada kamu? Apakah di sini ada hubungan terlarang yang menyebabkan dia seperti cuba protect hatinya? Kita akan lihat lagi ya. Dan beberapa di antara kamu ya sudah lama tidak bertemu, tidak mengabari satu sama lain, sudah tidak ada perbualan, seperti kekosongan yang saya tarik di sini. Baik teman-teman, resolution, problem solving. Di sini kamu berdiri dengan seorang yang pemikir, banyak merenung. Dia seorang yang lebih suka menyelesaikan masalah daripada bertekak dengan kamu. Maksudnya, jika ada argumen, dia lebih cenderung mendiamkan diri, lebih suka mencari jalan keluar, menyelesaikan isu-isu di antara kamu dengan dia, ataupun di tempat pekerjaannya dalam kehidupannya, cenderung menyelesaikan masalah daripada berhadapan dengan sebuah argumen. Dia tidak akan menggunakan emosinya, tetapi akan menggunakan kebijaksanaannya dalam menyelesaikan masalah. Orang ini seorang yang pemikir, seorang yang sangat menyukai cabaran khususnya yang memerlukan dia untuk berfikir. Mind challenging begitu teman-teman ya. Kita akan lihat lagi. Dia seorang yang sangat suka merenung ya. Saya menangkap energi sebahagian besar daripada kamu berdiri dengan seorang yang sudah agak berusia di sini. Matang dari segi usia. Reaching for your dream, go for it. Orang ini tidak akan teragak-agak meneruskan cita-citanya, cuba mencapai apa yang diinginkan, walaupun di sini melibatkan hubungan kamu dan dia. Jika contohnya hubungan kamu dan dia ini sepertinya penghambat, penghalang bagi dia mencapai sesuatu, dia pasti akan ketepikan hubungan ini. Maksudnya orang ini akan mengabaikan kamu. Apabila dia have to go for it, mengejar cita-citanya, mengejar impiannya, dia akan abaikan kamu. Orang ini cenderung seperti sekejap ada, sekejap tidak ada, kadang-kala menghilang. Nah, kerana dia ada prioritasi yang perlu dikerjakan. Apa yang penting akan dilakukan dahulu, yang tidak penting itu akan dikemudiankan. Nah, di sini orang ini cenderung mengabaikan kamu, walaupun dia 100% mencintai kamu. Kerana dia seperti saya katakan tadi teman-teman, sebahagian besar daripada kamu di sini berdealing dengan seseorang yang dua kad terbuka ya. Seseorang yang tidak menggunakan emosi. Dia lebih menggunakan kematangannya, fikirannya. Maka dia tahu, seorang yang matang tahu apa yang perlu dikerjakan dahulu. Apa yang tidak selesai akan dikemudiankan. Selesaikan yang mana boleh diselesaikan dahulu. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Seorang yang mempunyai emosi yang matang ini sudah pasti tahu ya apa yang perlu dilakukan dahulu. Angel support guidance. Teman-teman, orang ini sentiasa akan support kamu, memberikan dukungan terhadap apa pun yang ingin kamu lakukan. Seperti contoh, let's say ya, setengah-setengah cowok teman-teman ya, setelah bernikah, mereka akan pastikan isteri mereka berada di rumah, tidak bekerja. Which is quite wajar teman-teman ya. Seorang cowok pasti akan bekerja keras untuk menampung kehidupan dan mengizinkan isterinya berada di rumah. Tetapi tidak dengan cowok ini. Jika kita sedang membincangkan tentang seorang cowok di sini ya, kamu terbalikkan sahaja jika kamu adalah seorang cowok yang menonton. Di sini teman-teman, dia seperti akan support jika kamu adalah career-minded women. Seorang wanita yang bercita-cita, ingin mengerjakan pelbagai pekerjaan, dia tetap akan mendukung kamu. Asalkan kamu tidak melampaui batas. Maksudnya, bekerja. Jika kamu benar-benar seorang yang rajin berusaha, mungkin ingin membuka perniagaan sendiri, tidak kira lah ya, perniagaan menjual makanan, butik, salon, apapun itu. Nah, jika kamu adalah seorang lelaki yang sedang dibincangkan, wanita ini pasti akan mendukung kamu. Dia akan support kamu seperti seorang bidadari, seperti seorang angel. Dari sisi yang lainnya, saya merasakan orang ini, dia tidak menyedari yang alam semesta, malaikat pelindung sentiasa berada bersamanya. Nah, ini menunjukkan energi beberapa di antara dia di sini, walaupun dia mungkin sudah berkeluarga, mempunyai pasangan, ataupun seorang single,
ada sisi kesepian di hatinya, membuatkan dia merasakan tidak ada orang di sekelilingnya, dan tanpa dia sedari sebenarnya dia didukung oleh malaikat pelindung, guardian angel, leluhur dan alam semesta seperti mensupport ya, mendukung orang ini. Dia tidak bersendirian, teman-teman. Nah, Moonstone, mystery, intuition. Kamu berdiri dengan seorang yang sering menggunakan intuisinya, seorang yang banyak menyimpan rahsia. Jika ada kelukaan, kesedihan, orang ini pendamkan sahaja. Dia tidak akan sharing dengan kamu. Walaupun keadaan yang juga menggembirakan, dia hanya akan mendiamkan sahaja. Tidak ada sebarang significant, obvious sign yang ketara dari orang ini yang akan dia tunjukkan kepada kamu. Dia ini seperti sangat dingin, tidak menunjukkan sisi-sisi kelukaan, sisi-sisi kegembiraan, dipendamkan sahaja. Orang yang misterius, banyak rahsia, seperti sangat terbiasa ya, menyelesaikan masalah hidupnya sendiri tanpa perlu curhat, tanpa perlu mempunyai seorang kawan atau kekasih untuk dibicarakan, untuk dibincangkan. Orang ini cenderung menyelesaikan segala sesuatu seorang diri. Maka di sini ya, secara tidak langsung, energi si dia ini sudah menunjukkan ciri-ciri mengabaikan kamu. Dia cenderung mengabaikan kamu kerana dia memang begini. Tetapi itu tidak menunjukkan dia tidak mencintai kamu. Cuma cara dia memang seperti ini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan bagaimanakah hubungannya, energi hubungan kamu atau situasi hubungan kamu dan dia saat ini, sehingga kamu merasakan kamu benar-benar diabaikan oleh si dia. Nah, orang ini merasakan ini adalah cara dia mencintai kamu. Ya, memang agak aneh teman-teman. Sebagai seorang wanita, saya juga merasakan ini agak sukar ya, untuk kita membiasakan diri jikalau ini adalah caranya. Memang begitu aneh sekali. Kita akan lihatkan teman-teman ya, bagaimanakah energi hubungan kamu dan dia saat ini. It is safe for you to love. Teman-teman, orang ini cenderung ya, mengetahui cara dia yang begitu pelik, cara dia yang begitu aneh mencintai kamu, dan dia bersedia. Jika saat ini ada yang cuekin satu sama lain, dia seolah-olah bersedia jika kamu sudah tergerak untuk pergi meninggalkan. Jika kamu merasakan sudah kak, saya rasa sudah cukup setakat ini, saya sudah banyak bersabar dengan ketidakjelasan dia, sisi pengabaian dia, saya merasakan saya ingin move on. Good idea teman-teman, kerana dia sendiri merasakan it is safe for you to love. Yang bermaksud dengan secara mengorbankan perasaannya, dia bersedia dalam posisi standby. Jika kamu benar-benar ingin pergi meninggalkan dia, dia seperti berpasrah kepada takdir, terpulang kepada kamu. Tetapi jika kamu ingin bersabar kerana kamu benar-benar mencintai dia dan belum menjumpai orang baru untuk mereplace ya, menggantikan dia, dia sentiasa ada buat kamu. Di sini teman-teman, saya merasakan orang ini membuka hatinya untuk pelbagai kemungkinan. Sama ada kamu masih menanti, pergi meninggalkan, move on, apapun saja, alam semesta juga seolah-olah mendukung ya, jika kamu tergerak untuk meninggalkan hubungan ini. Baik, ada kad yang terloncat di sini. Nah, release your ex. Saya merasakan teman-teman ya, sewaktu kamu mengenali orang ini, ada sesuatu yang tidak kamu ketahui. Mungkin sesuatu yang dia rahsiakan. Kamu tahu orang ini sebenarnya orang yang berpegang kepada memori. Dia seorang yang sangat sensitif, walaupun menggunakan logikanya untuk mengendalikan masalah ataupun menyelesaikan masalah, dia seorang yang sensitif. Seorang yang berpegang kepada memori-memori yang sudah berlalu. Orang ini sering dikecewakan dan saya merasakan ada beberapa isu ya dengan ex si dia ini yang tidak selesai. Atau mungkin tidak ada kata putus, pergi meninggalkan, sama ada dia meninggalkan ex si dia atau bekas kekasihnya meninggalkan dia atau mantannya pergi meninggalkan dia. Di sini seperti ada unsettling, perkara-perkara yang tidak selesai berkenaan dengan hati. Ada kaitan dengan hatinya. Orang ini cuba sedaya upaya dalam proses untuk pergi meneruskan hidupnya, mungkin bersama dengan kamu, meninggalkan past connection, hubungan di masa lalu yang menyakitkan, dan ini seperti banyak memberikan dia pelajaran agar tidak tergesa-gesa mengejar seorang cowok atau mengejar seorang cewek ke depannya. Berlandaskan pengalaman-pengalaman ini, maka dia cenderung mengabaikan kamu, tidak
maaf teman-teman, tidak menunjukkan rasa cinta dia kepada kamu, kerana dia mempunyai memori-memori yang menyakitkan, sering dikecewakan. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi. Ini memerlukan pemahaman kamu. Seorang yang benar-benar sabar, benar-benar dapat memahami dia, baru boleh menerima hubungan ini teman-teman. Kita akan lihat lagi banyak dugaan dalam hubungan ini. Express your love. Menurut alam semesta teman-teman kamu menyambung saja, sambung saja, continue to express your love. Jika kamu benar-benar merasakan kamu benar-benar mencintai dia, janganlah bersikap ego dengan orang ini. Kerana jika kamu bersikap ego kerana lelah dan capek, dia juga akan mirroring. Dia juga akan mengabaikan kamu, bersikap ego, kamu tinggalkan, dia tinggalkan. Kamu tidak texting, dia tidak texting. Kamu tidak mengabari semata-mata untuk mendapatkan perhatian dia, dia juga melakukan perkara yang sama. Orang ini mempunyai keegoan yang luar biasa, hidup dalam kepalanya sendiri. Ada kalanya seperti memberikan impresi dia seperti mementingkan dirinya, kurang kepekaan akan perasaan kamu. Tetapi deep down ada rasa sayang yang berlebihan untuk kamu. Tetapi di sini teman-teman, saya merasakan dia ingin mengekspresikan cinta dia kepada kamu, tetapi seperti ada keraguan, ada yang membatasi. Nah, kamu sesuaikan kondisi hubungan kamu masing-masing. Apakah ini hubungan single with single, hubungan dengan janda atau duda, energi mantan, energi orang baru, cinta terlarang dan sebagainya. Adakah ada perbezaan di antara kamu dan dia Baik teman-teman, di sini ada sesuatu yang membatasi si dia untuk secara fully secara penuh terbuka untuk mengekspresikan dirinya. Saya juga menangkap sedikit energi daripada seseorang yang agak kaku, lurus bendul, seorang yang memang dingin, pasif, tidak tahu bagaimana untuk mengutarakan rasa cinta dia kepada kamu. Nah, di sini orang ini seperti cenderung membiarkan kamu yang mengekspresikan. Semua itu kamu duluan. Nah, jika kamu merasakan ini bukanlah orang yang kamu inginkan dalam sebuah hubungan, tinggalkan saja. Tetapi jika kamu merasakan tidak mengapa, saya memahami dia seorang yang pasif, kaku, dingin, biar saya saja yang duluan, then you can go ahead with the relationship Orang ini seperti mengharapkan kamu untuk duluan. Walaupun dia ada sisi dominan, tetapi dari segi perasaan dan perhubungan ini, dia seperti ingin kamu yang duluan melakukan sesuatu. New love teman-teman Nah, beberapa di antara kamu saya merasakan seperti awal tadi, mungkin sudah pergi meninggalkan koneksi ini dan merasakan ini adalah cinta baru kamu. Mungkin ini adalah energi daripada orang baru yang kamu kenali. Mungkin bukan, tidak semestinya perhubungan lama seseorang yang sudah kamu kenali yang mempunyai ciri-ciri seperti atas ini. Seseorang yang menggunakan intuisi, agak pendiam, seorang logika menggunakan akal fikirannya, banyak yang dirahsiakan daripada kamu, masih dalam sesi pendekatan, mengenali satu sama lain, mungkin teman tetapi mesra, saling flirting. Kamu merasakan ada banyak persamaan dengan orang ini, kamu dan dia sering mengalah untuk satu sama lain, apabila ngomong menyambung dan merasakan ada keserasian Teman-teman, saya melihatkan orang ini sangat memerhatikan kamu, seperti ingin mengetahui lebih akan diri kamu, sangat berminat dengan diri kamu di sini. Sudah pasti teman-teman jika ini adalah produk lama tetapi new love, sudah pasti untuk renewal ada perasaan yang seperti benar-benar excited, bergairah di antara satu sama lain. Kita lihat lagi retreat. Sepertinya ini ada dua energi teman-teman. Sama ada kamu dengan dia saling sedang menghindar, menarik diri untuk introspeksi diri, untuk merenungkan sesuatu, menenangkan diri, grounding, ataupun ada keinginan di hati orang ini ke depannya. Kerana kad ini dibuka ke depannya, saya juga menarik energi lain daripada retreat, seperti ingin bersendirian dengan kamu. Dia merasakan dia sudah lama mengabaikan kamu, ke depannya dia ingin mencari momen-momen privacy dengan kamu. Hanya kamu dan dia, tetapi saya melihat di sini seperti ada halangan. Saya tidak pasti sama ada kamu masih dengan pacaran kamu yang lama, jika ini hubungan baru, ataupun kamu ada seseorang di sebelah kamu seperti pasangan sah kamu. Adakah ini cinta terlarang? Dia merasakan agak sukar untuk mencari momen-momen privacy bersama kamu.
Dia hanya ingin bersendirian dengan kamu. Sudah lama dia imagine ya, membayangkan ini, dan kedepannya ada keinginan untuk bersendirian dengan kamu. Mungkin orang ini bersedia untuk mengutarakan apa yang terbuku di hatinya kerana dia merasakan sudah lama mengabaikan hubungan ini dan sudah lama mengabaikan kamu. Ingin kembali renewal ya, atau membangkitkan. Jika ini hubungan baru, orang ini ingin benar-benar mencari waktu hanya bersendirian dengan kamu. Jika ini hubungan lama, ada keinginan untuk renewal, menghabiskan masa hanya bersama kamu. Kerana di sini teman-teman ya, kamu dengan dia sudah saling mendiamkan, menarik diri, silent treatment, atau juga mungkin ada yang memblokir. Saya tidak tahu teman-teman ya, kenapa orang suka sangat memblokir, kemudian on-off blokirnya. Blokir hari ini, besoknya buka. Hari ini blokir, esoknya buka. Like cannot make up your mind. Ini sebenarnya sikap yang tidak dewasa. Nah, saya hanya boleh menarik satu kemungkinan. Jika ini adalah orang yang sudah dewasa dari segi umurnya, mengapakah dia melakukan ini? Bukan kerana dia tidak dewasa. Kerana saya merasakannya, mungkin contoh yang paling ketara. Mungkin orang ini benar-benar tergila-gilakan kamu, tetapi dia merasakan kamu adalah seorang yang sukar digapai. Mungkin kamu ada pasangan atau dia memiliki pasangan. Maka sering-seringan melihat kamu online ya, sangat menyakiti dia. Mungkin dia cenderung ya, suka melihat bila kamu online, bila kamu tidak online. Apabila sudah sampai ke satu tahap, dia lelah teman-teman. Dia sudah lelah dengan habit, sikap si dia yang sering-seringan memantau kamu. Maka apa yang dilakukan? Cara terbaik untuk menyelesaikan isu ini, logika, problem solver. Dia blokir saja kamu atau memilih untuk kamu tidak dapat melihat dia online, atau dia memilih untuk, bila dia memilih untuk kamu tidak dapat melihat dia online, secara otomatis dia juga tidak dapat melihat kamu online. Kamu jelas ya, kerana kamu boleh buat pilihan itu di WhatsApp. I'm not sure about Instagram, Twitter, but WhatsApp kamu boleh membuat pilihan itu. Seperti jika saya seperti tergila-gilakan kamu, saya sering-seringan memantau kamu, saya akan memilih untuk memblok certain contact yang tidak dapat melihat saya online. Mungkin ini yang sedang dia lakukan agar dia tidak sering-seringan mempunyai sikap ya, memantau kamu kerana sudah lelah. Mungkin orang ini tergila-gilakan kamu. Nah, energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik. Kamu sesuaikan sahaja. Teman-teman ada yang bertanya di kolom komentar, Kak, jika ciri-ciri tidak resonate, tapi pembacaan resonate, mudah saja teman-teman. Ambil mana yang resonate, bergema di hati kamu. Yang tidak resonate, dijadikan pelajaran. Kerana ini adalah pembacaan umum, general reading ya, mungkin tidak akan resonate dengan setiap orang. Baik teman-teman, kita lihat lagi, kita lanjut ya. Kita lihat lagi. Di tahun baru ini teman-teman, saya mahu bersikap positif. Saya sebenarnya sudah lelah, capek teman-teman, melayan komentar-komentar yang tidak membangun ya. But it's okay, that is your opinion teman-teman ya. Tetapi seperti saya terapkan, yang bijak tidak akan menulis komen-komen yang tidak membangun. Mereka ada better things to do ya. Banyak kerja lain yang perlu dilakukan. Tidak perlu membuang masa. Baik teman-teman, kita lanjut. Koneksi ataupun energi hubungan ini, getting to know each other. Teman-teman, orang ini sebenarnya sangat interested dengan kamu, tetapi dia ingin slow and steady. Dia tidak mahu terburu-buru seperti sebelum ini, kemudiannya dia dikecewakan seperti pengalaman yang gagal di waktu lalu, percintaan yang fail ya di waktu lalu. Mungkin ada yang pernikahan yang gagal. Maka kedepannya dia ingin mempelajari kamu perlahan-lahan, tidak mahu tergesa-gesa. Nah, jika dia tergesa-gesa, secara tidak langsung apa yang terjadi adalah dia memberikan kamu harapan. Nah, it's not nice ya. Sudah memberikan harapan, tiba-tiba menghilang. Maka dia tidak mahu seperti tergesa-gesa dengan secara tidak langsung memberikan kamu harapan. Maka apa yang dia lakukan di sini tidak sepenuhnya mengabaikan kamu, tetapi apa yang dia lakukan adalah getting to know each other. Biarlah kita mengenali step by step. Level pertama, level kedua dan selanjutnya. Take it easy, perlahan-lahan. Kenali jiwa masing-masing, kebaikan, kelemahan, keburukan masing-masing agar kedepannya saling menguatkan. Nah, apabila kita bercinta teman-teman ya, janganlah kita tunjukkan poin-poin kita saja yang baik. Contoh, wah kamu tahu teman-teman, saya ada keahlian dalam reading tarot. Saya ada plat ini daripada YouTube. Tidak perlu teman-teman. Mengikut saya, menurut saya,
poin yang baik itu simpan sajalah. Lebih baik fokuskan kepada yang perlu dibaiki. Apa yang perlu dibanggakan ya, seperti mungkin mendapat award from YouTube atau mendapat certificate daripada pelajaran dan sebagainya, ketepikan saja. That's for you to know, not for others to know. Kecuali kamu pergi interview, perlukan sertifikat itu untuk mencari pekerjaan. Baiki apa yang perlu diperbaiki apabila bercinta. Jangan tunjukkan sisi kebaikan yang baik-baik ya, berpura-pura menjadi orang lain. Kerana apabila bernikah nanti, semua true colour itu akan dilihat. Jadi selesa dengan diri kamu. Biar lawan jenis melihat kelemahan kita. Kerana jika dia menerima segala kelemahan kita, dia akan mencintai kita dengan jauh lebih baik. Maka contoh teman-teman, ada sertifikat ya, sesuatu yang boleh diagung-agungkan. Ini menurut saya teman-teman, kita masing-masing mempunyai sudut pandang masing-masing. Menurut saya, ketepikan saja. Kalau kita mati hari ini ya, meninggal hari ini, kad yang saya paling suka pun teman-teman tidak dapat saya bawa bersama. Tidak perlu diagung-agungkan. Kita datang tanpa sebarang benda teman-teman, kita pergi juga tanpa sebarang benda. Tidak ada apa yang dapat kita agung-agungkan, rumah besar, kereta mewah yang dapat kita bawa bersama. Apabila bercinta dengan orang ini, dia mahu slow and steady dengan kamu. Saranan saya, jangan tunjukkan ya, berpura-pura menjadi someone else. Tunjukkan kelemahan kamu. Jika dia benar-benar menerima sisi kelemahan kamu, I can assure you, dia benar-benar mencintai kamu. Dia sedang pelajari semua kelemahan kamu. Dia akan ketepikan ya, sisi kebaikan kamu, your good point, cert apa yang kamu miliki, apakah kemahiran kamu, apakah keahlian kamu. Dia ingin melihat sisi kelemahan kamu. Kerana ini lebih mencerminkan diri kita yang sebenarnya. Slow and steady win the race, getting to know each other. Maka orang ini teman-teman, pay attention to the red flag ya. Dalam hubungan kamu teman-teman, walaupun saling take it slow di sini ya, ada red flag. Nah, ini adalah tema yang akan kita bincangkan hari ini. Apakah red flag, bendera merah itu yang memberikan, cuba menarik perhatian kamu dalam perhubungan ini? Adalah sisi pengabaian orang ini. Dia mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Apakah orang ini perlu menjumpa doktor atau dia perlu rawatan psikiatris? Nah, teman-teman, kamu pasti bertanya ya, tak mungkinlah Kak, kalau orang mencintai kita, dia tidak akan mengabaikan kita. Now, this is where you are wrong. Gunakan psikologi, teman-teman. Bukan saja intuisi, kemahiran mentafsir simbol-simbol, membaca melalui intuisi dan sebagainya. Psikologi juga sangat penting. Kebanyakan orang tinggi IQ-nya, but not emotionally intelligent. Nah, teman-teman, di sini banyak yang perlu kita pelajari bersama. Dia mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Kedengaran sangat aneh. Maybe to you, it's never too aneh untuk saya, teman-teman. Kamu tahu, teman-teman, orang ini banyak sebab-sebabnya mengabaikan kamu. Kerana mungkin kematangan fikirannya mengatakan cinta itu tidak seharusnya memiliki. Jika dia dapat merasakan kamu membalas cintanya, dia sudah tahu, contohnya ya, mungkin dia tahu kamu jatuh hati dengan dia. Ini sudah merupakan sebuah kepuasan di hatinya. Tidak perlukan cert untuk menunjuk ya, membuktikan ataupun surat nikah yang kamu adalah miliknya. Hanya mendapatkan hati kamu sudah memberikan kepuasan kepada dia. Cinta tidak seharusnya memiliki. Teman-teman, dia mungkin mengabaikan kamu atas alasan-alasan yang membosankan. Seperti apa? Cinta terlarang, perbezaan agama. Mungkin kamu sudah berpasangan atau dia. I don't know you guys. Cinta yang bersegi-segi. Cinta yang kamu sebenarnya tidak menjemput tetapi datang. Nah, soal hati dan perasaan ini tidak ada siapa yang perlu dipersalahkan. Walaupun menurut agama masing-masing, cinta yang bersegi-segi ini sebenarnya tidak baik ya, tidak dibenarkan. Tetapi apakan daya, kita manusia. Nah, teman-teman, saya akan melihatkan dengan lebih jelas menggunakan tarot deck ini. Kita akan lihatkan, teman-teman. Jikalau dia cintakan kamu, jikalau dia benar-benar cintakan kamu, mengapakah dia mengabaikan kamu? Kamu lihat sendiri menurut tarot card ini. Sisi pengabaian daripada orang ini padahal kamu benar-benar mencintai dia. Ada kalanya kamu menarik diri, bersikap ego, semata-mata untuk menarik perhatian si dia, tetapi si lurus ini tidak dapat menangkapnya. Atau dia mungkin mempunyai keegoan yang luar biasa dan tidak mahu melayan kamu di sini. Nah, Six of Cups.
Teman-teman, ada memori ya. Saya merasakan sebahagian besar daripada kamu di sini mungkin sudah mengenali orang ini agak lama. Mungkin juga energi mantan atau kamu sudah berkenalan dari zaman kanak-kanak, zaman sekolah dan sebagainya. Dari sisi yang berlainan, kamu tahu kenapa orang ini abaikan. Nah, saya jelaskan, kamu dengarkan baik-baik. Dia bukan tidak mahu membalas rasa cinta kamu. It's not like that. Dia membalas rasa cinta kamu, tetapi dengan cara profesional. Kedamaian. Six of Cup juga bukan saja menunjukkan energi orang masa lalu, tetapi juga menunjukkan sebuah kedamaian. Playing peace. Dia memberikan kamu sepasu bunga ini, menunjukkan ingin berdamai dengan kamu. Di sini beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang suka memakai topi. Mungkin mempunyai haiwan peliharaan seperti kucing, sama ada ini energi kamu atau energi dia. Si cowok mungkin orang yang sangat tinggi, si cewek pula mungkin agak rendah, atau kamu terbalikkan sahaja. Yang pasti ada ketinggian yang berbeza di sini. Orang ini tidak ataupun mengabaikan kamu kerana dia benar-benar ingin mengekalkan kedamaian hubungan di antara kamu dengan dia. Jikalau dia membalas cinta kamu, make it obvious ya. Mungkin akan ada berlakunya sesuatu seperti pertelingkahan. Mungkin maaf teman-teman. Mungkin tidak mendapat dukungan keluarga, atau mungkin ada cinta yang bersegi-segi. Maka jika dia membalas cinta kamu, yang terluka ke depannya nanti adalah kamu berdua. Nah, kalau begini ya, dalam keadaan halangan, hubungan yang terhalang seperti ini, ke depannya kedamaian ini tidak dapat dikekalkan. What will happen next? Apa yang berlaku seterusnya? Dia mungkin akan kehilangan kamu untuk selama-lamanya. Maka orang ini bermain aman. Professionally, mendamaikan hubungan dengan kamu, cuba mengekalkan kedamaian dengan kamu agar tidak akan ada yang terluka ke depannya. Nah, saya tidak menangkap orang ini benar-benar mengabaikan kamu. Kamu tidak tahu ya dari hatinya ya, jika saya tangkap, dia adalah seorang yang memendam perasaannya. Biar dia sahaja yang tahu, kamu tidak akan tahu. Ada kalanya dia sangat terluka ya ketika merindukan kamu. Ingin kembali bertemu dengan kamu, tetapi dia tidak dapat melakukan ini. Ada frustasi seperti batu yang besar ya melekat di hatinya. Dia ingin bertemu dengan kamu, ingin berbaik dengan kamu, tetapi ada sesuatu yang menghalang kerana dia menyedari kamu masih mencintainya. Maka jika dia membalas perasaan kamu, kedepannya dua-dua akan terluka. Maka mengapakah dia mengabaikan kamu? Kerana dia mencintai kamu. Ini adalah sebuah bentuk pengorbanan. Dia mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Playing safe, teman-teman, dapat mendamaikan situasi. Sering-seringannya jika dia mengekalkan hubungan seperti ini, kedepannya masih dapat bertemu, masih boleh mungkin ya keluar dengan kamu, berjalan-jalan, berbual, masih dapat mengekalkan sebatas pertemanan. Kita lihat lagi. Mengapakah dia mengabaikan kamu jika dia mencintai kamu? Kita lihat ya, mengikut tarot card ini. Kerana saya tidak mahu nanti ada yang mengata ya, saya memutar-mutar pembacaan yang sama. Kita lihatkan apakah kata-kata kad-kad ini. Okey, ada kad yang keluar dengan banyak, teman-teman. Saya terpaksa shuffle kembali ya. Kita ambil satu kad yang terbuka, atau jika tidak ada kad yang terloncat, saya akan pick ya. Saya akan tarik kad ini menggunakan intuisi. Mengapakah dia mengabaikan kamu jika dia benar-benar mencintai kamu? Okey teman-teman, di sini ada The Magician. Kerana sangat mudah teman-teman. Kerana orang ini percaya, sangat confident. Jika dia membalas cinta kamu, dia percaya ini adalah cinta yang sangat tulus. Dia anytime teman-teman dapat memanifestasikan kamu di dalam hidupnya kerana dia seorang magician. Dia tahu cara untuk menarik kamu dan dia tahu dia boleh mewujudkan itu kerana he has all the tools ya. Dia ada semua peralatan yang lengkap untuk menarik kamu. Dia mencintai kamu dengan sangat dalam dan sangat tulus di sini. Walaupun ada kalanya dia membohongi, trickery, kerana dia cuba menyembunyi perasaan sebenarnya. Kerana kad pertama tadi,
demi mewujudkan sebuah kedamaian di antara kamu dengan dia, agar kedepannya tidak ada yang terluka. Kamu tahu dengan teman-teman, di sini dia dengan mudah dia tahu jika dia panggil kamu akan datang. Dia sangat percaya betapa dalamnya perasaan kamu untuk dia. Tetapi teman-teman, di sini dia tidak mahu merosakkan hubungan baik dengan kamu kerana akan ada melibatkan pihak-pihak lain. Saya merasakan beberapa di antara kamu di sini sedang membatasi komunikasi, tidak berkomunikasi dengan orang ini, atau dia membatasi komunikasi dengan kamu. Tetapi saya melihatkan di hatinya merindukan kamu. Lihatkan kepada cermin ini, sering imagine yang kamu berada di dalam cermin, bercakap seorang diri, seperti ingin mewujudkan kamu, yang dia sebenarnya tidak pernah memblokir kamu, kamu tidak pernah jauh dari dia. Dia cuba membayangkan ini seperti orang gila, teman-teman. Kamu tahu kenapa? Kerana cinta dia kepada kamu sangat tulus. Dengan meja arkana ini juga, saya merasakan sebenarnya ada keinginan, kalau boleh bernikah, kalau tidak ada halangan perbezaan agama, usia, perbezaan lain ataupun tidak ada penglibatan pihak lain, saya percaya 100% dia akan kahwin, bernikah dengan kamu. Tetapi meeting at the wrong place, at the wrong time, pertemuan yang tidak tepat waktunya, di tempat yang salah, maka orang ini memendamkan saja. Dia ini sedang melakukan apa, kamu tahu teman-teman? Seperti seorang magician. Sekejap dia tunjukkan kepada kamu sesuatu yang menggembirakan, membuatkan kamu merasakan dia membalas cinta kamu. Sekejap lagi dia akan buat different magic yang membuatkan kamu puzzle, tertanya-tanya, sukar untuk menebak dia. Sebentar lagi dia akan membuat sebuah magic yang membingungkan. Nah, inilah dia kondisi orang ini. Maka keluarlah tema readingan hari ini. Dia yang mengabaikan kamu kerana dia yang mencintai kamu. Kenapa dia lakukan ini? Kerana orang ini, teman-teman, tidak tahu jalan yang tepat untuk mengendalikan hubungan kamu dan dia. Komunikasi, teman-teman. Mungkin beberapa di antara kamu di sini berdilin dengan seorang yang berzodiak Gemini. Atau teman-teman seseorang yang mempunyai zodiak Pisces, Cancer, Scorpio, atau ini adalah zodiak sign kamu sendiri. Sama ada Pisces, Cancer, Scorpio, atau seseorang yang berzodiak Gemini. Teman-teman, orang ini tidak sukakan kekangan. Dia sukar mempercayai orang dan tidak akan begitu mudah terpengaruh akan orang lain. Kamu agak sukar contohnya jika kamu memujuk dia, memujuk dan memujuk, dia agak sukar termakan kepada pujukan kamu. Begini orangnya, tidak kiralah dia wanita ataupun seorang lelaki yang sedang kita bincangkan ini, dia tidak akan begitu mudah termakan akan pujuk rayu kamu. Walaupun sebenarnya kamu ingin dipujuk contohnya, tetapi dia lebih cenderung dapat memujuk kamu dengan baik. Dia ada pelbagai cara, teman-teman. Di sini kita ada 8 of Wands. Ya, teman-teman, saat ini teman-teman saya merasakan orang ini merasakan pergerakan hubungan ini seperti tidak ada hala tujunya. Bergerak dengan cepat, saling jatuh cinta, saling tertarik dengan satu sama lain dengan begitu pantas. Tetapi kemanakah arah tuju hubungan ini? Apakah penyelesaian hubungan ini? Contoh, jika dia mempunyai pasangan. Contoh, jika kamu mempunyai pasangan. Ataupun di sini mungkin dia seorang jomblo yang sudah lama terluka dan masih berproses untuk menerima kamu. Dia takut kembali terluka. Maka ada sisi berwaspada, berhati-hati. Kemanakah arah tuju hubungan ini? Seringkali dia ingin menangkap kamu, tetapi dia merasakan sukar untuk digapai. Seperti mungkin saya tidak tahu teman-teman. Kerana ini general reading apakah kamu ada orang di sebelah kamu, contohnya pasangan sah kamu, ataupun dia memiliki keluarga dan pasangan, anak-anak dan sebagainya. Maka dia merasakan kemanakah arah tuju hubungan ini? Walaupun dia ingin mewujudkan sebuah hubungan dengan kamu, maka orang ini mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Cara terbaik, tidak membenci kamu, abaikan saja. Kerana rasa cinta dia daripada The Magician meaning asal ataupun maksud asal The Magician ini seorang yang mencintai dengan tulus. Walaupun jika diterbalikkan adalah seorang yang penuh dengan manipulasi. That is if it's in reverse. Di sini walaupun tidak in reverse, orang ini trickery, teman-teman. Sangat sukar untuk kamu tebak dia. Sangat sukar untuk kamu membaca isi hatinya.
teringin sekali ya untuk kamu benar-benar memahami dia, tetapi dia sengaja tidak bersikap terbuka. Dia sengaja membiarkan kamu penasaran, cuba menebak apa yang dia fikirkan, apa yang dia mahukan. Orang ini berubah-ubah seperti energi bulan, banyak menggunakan intuisi dan ada sikap kurang sabar dan impulsif dari orang ini. Baik teman-teman, mengapakah dia mengabaikan kamu? Kerana ingin mewujudkan kedamaian, dan dia tahu anytime ya, dia boleh saja menarik kamu ke dalam sebuah hubungan, tetapi dia tidak tahu ke manakah arah tuju hubungan ini. Apakah penyelesaian? What is the ending? Dia inginkan penyelesaian. Tidak mahu hubungan yang sering-seringan digantungkan, nanti kamu akan rasa ya seperti dimanfaatkan, mungkin dari tubuh badan dan sebagainya. Dia tidak mahu terus-terusan menggantungkan hubungan ini. Fahami itu. Tidak semestinya orang yang mengabaikan kita, teman-teman ya, adalah orang yang tidak mencintai kita. Orang yang mengabaikan kita adalah orang yang menghormati, menyayangi. Cara ini mungkin cara yang lebih tidak sakit daripada entertaining you. Mungkin jika dia melayani kamu, ke depannya akan lebih sakit. Baik teman-teman, kita lihat lagi apa kata-kata kad tarot hari ini ya. Mengapakah dia mengabaikan kamu padahal dia sangat mencintai kamu? Arah tuju hubungan ini teman-teman. Wow. Five of Pentacles. Ya, benar teman-teman ya. Saat ini bukan saja kamu merasakan sedang diabaikan, kamu juga merasakan kamu ditinggalkan pergi. Ada beberapa yang mungkin sudah ditinggalkan bertahun-tahun lamanya, saling cuekin, dan orang ini ada sifat seperti kad pertama ini ya. It is safe for you to love. Five of Pentacles menunjukkan sifat yang sama. Bersedia jika dia menyadari kamu mungkin ingin move on. Dia izinkan. Kerana dia menyadari dia tidak dapat ya membawa hubungan ini ke jenjang yang lebih serius. Saat ini saya juga merasakan orang ini teman-teman sedang bekerja keras, cuba mewujudkan penghasilan. Mungkin perniagaan dia gagal, mungkin ada tanda-tanda yang hilang, lost tender, ataupun ada perniagaan yang merosot, penghasilan atau keuntungan itu tidak seperti sebelum ini. Mungkin penghasilan itu berkurangan, maka banyak yang dirunsingkan di fikirannya. Apatah lagi jika kamu berdiri dengan seorang usahawan, seorang yang terkemuka, atau dia makan gaji. Dia perlu ada penghasilan. Mungkin ada masalah di tempat kerja. Ada orang yang menghasut, ada orang yang dengki, yang membuatkan dia in trouble. Mungkin dia mempunyai sedikit panas baran, mungkin ada pertelingkahan, pergaduhan, perselisihan faham di tempat kerja sehingga mungkin ya ada beberapa yang dibuang kerja di sini. Tidak ada kerja lain. Sudah kehilangan pekerjaan. You will never know guys. Tidak semestinya ya tahap seseorang itu sentiasa di atas. Dan orang yang di bawah tidak selalunya akan berada di bawah. Ingat ya teman-teman, the wheel of fortune. Roda itu akan sentiasa berputar. Berputar. Hidup kita sentiasa akan berputar. Tidak semestinya yang di bawah itu akan sentiasa di bawah. Tidak semestinya yang atas itu sentiasa di atas. Kamu lihat pemain bola yang terkemuka Ronaldo. Jika kamu mengenali ya latar belakang dia merupakan orang susah sebelum ini. Lihat dia sekarang. Apa sahaja mampu dibeli merupakan orang yang terkenal. Dan dia masih seorang yang baik hati dan masih menjadi seorang yang dermawan ya. Seorang yang seperti kacang tidak lupakan kulit. Dia seorang yang mengingati asal-usulnya. Di sini teman-teman dia seperti sedang mengalami masalah keuangan. Ya, teman-teman cuba kamu fikirkan siapa yang tidak mengalami masalah keuangan. Kadang-kala keluarga kita akan bersaing ya. Pertelingkahan di antara adik-beradik, keluarga sendiri hanya semata-mata kerana uang. Ini benar-benar patetik, menyedihkan. Ini life teman-teman. Inilah kehidupan kita ya. Mungkin saat ini kamu merasakan mengapa dia mengabaikan kamu. Kerana ada keterpurukan yang perlu dia prioritasikan, yang perlu dia handle. Tidak boleh terus-terusan teman-teman datang kepada kamu minta bantuan keuangan. Pastilah dia minder. Ada tahap dia akan berasa malu. Jika ada beberapa ya yang meminta bantuan keuangan dari kamu. Pastilah dia malu teman-teman. Mungkin kamu merasakan tidak kak dia orang yang tidak tahu malu. Guys, you will never know. Manusia ini boleh berubah. Yang baik boleh jadi jahat. Yang jahat boleh jadi baik. Begitulah lumrah manusia. Maka di sini teman-teman kita tidak tahu. Dengan hasil daripada kad yang ditaburkan ini ya, menunjukkan dengan jelas saat ini dia merasakan seperti kehilangan dukungan. Mungkin seperti saya katakan tadi ada
perusahaan atau perniagaan bisnes yang gagal, kehilangan wang. Mungkin dia invest kepada sesuatu yang besar dan hilang segala-galanya. Kini kamu rasa jika dia di posisi ini atau hilang pekerjaan, kamu rasa dia boleh fokus kepada hubungan atau tidak? Nah, mungkin dia tidak mengabari kamu, maka kamu tidak mengetahui latar belakang cerita dia. Mungkin sudah lama tidak bersemuka, tidak bertemu, saling tidak mengabari, maka sudah lama tidak menerima kabar dari orang ini. Kamu hanya membuat assumption, ya, what you call that in bahasa, ya. Kamu cuma agak-agak mungkin dia baik-baik saja. Kita tidak tahu, teman-teman. Kita tidak tahu. Di sini Five of Pentacles menunjukkan dia sedang bersendirian. Seperti ingin meminta bantuan tapi malu, merasa malu akan posisinya saat ini, kehilangan wang, bersendirian, cuba cuekin kamu kerana tidak tahu apa yang harus diutarakan, ada rasa minder, penyesalan, merasakan sangat bersedia, ya, jika kamu sudah bersedia untuk move on, dia akan ikhlaskan. Dia merasakan sangat bersendirian saat ini. Ada perasaan tergesa-gesa ingin datang kepada kamu, mengabari kamu, mungkin menceritakan hal sebenarnya, memberikan penjelasan, tetapi masih tertahan. Kita akan buka kad dengan lebih lanjut untuk melihatkan, ya. Saat ini, teman-teman, saya merasakan dia seperti menahan sesuatu. Maka ini memberikan kamu impression seperti dia mengabaikan kamu. Ya, dia memang mengabaikan kamu, teman-teman. Itu memang benar. Dia memang mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Nah, ini adalah sebab-sebabnya. Tidak boleh terus-terusan, ya, mengambil uang kamu, menerima support daripada kamu. Akan ada, ya, sampai ke sebuah titik, ya, kita akan merasa malu. Maka dia merasakan, ya, mungkin menyedari, ya, selama ini mungkin banyak menggunakan kamu, memanfaatkan kamu. Maka dia merasakan dia harus mempunyai penghasilan sendiri. Tidak boleh terus-terusan, ya, what more, ya, jika kamu adalah lady boss dia. Mungkin dia cowok, kamu wanita, kamu adalah orang atasannya. Lagi dia malu, teman-teman. Saya beri contoh, ya. Mungkin sudah banyak wang yang diberikan dan masih belum ada penghasilan dan sebagainya, membuatkan dia merasakan minder. Teman-teman, the Chariot. Teman-teman, dia memang begini, teman-teman. Mengapakah dia mengabaikan kamu? Jawapannya kerana dia seorang Chariot. Orang ini sibuk orangnya. Mungkin orang yang perlu travelling, pekerjaan yang memerlukan dia travelling, ya, daripada tempat kerja ulang-alik atau pergi ke merata tempat demi pekerjaannya. Dia seorang yang tidak akan berhenti kepada satu tempat atau di satu perhubungan. Dia akan terus-terusan bergerak, teman-teman. Orang ini datang dan pergi dalam hidup kamu sesuka hatinya. Nah, ini tidak menunjukkan dia tidak mencintai kamu. Cara dia memang begini. Chariot ini, teman-teman, ya, jarang ada persinggahan. Kalau ada persinggahan itu sementara waktu dan dia akan kemudiannya pergi lagi. Teman-teman, orang ini seperti apa yang boleh saya katakan, ya, dia adalah seorang yang bergerak, pergerakan. Nah, di sini kita ada gambar motor, ya. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang cowok atau cewek yang menaiki motor, mungkin belum ada kereta, ataupun dia mungkin mempunyai, ya, koleksi motor-motosikal yang begitu cantik, sangat suka menggunakan motosikal ketimbang kereta atau mobil. Dan saya merasakan orang ini sangat menyukai warna merah. Seseorang yang sangat suka bergaya, suka mengenakan jaket topi seperti ini, ya, kelihatan bergaya, seorang yang rapi penampilannya, menjaga image. Dia seorang yang cepat bosan dan tidak suka dikekang. Maka sentiasa ada pergerakan orang ini, ya. Tetapi saya melihatkan, teman-teman, jika saya gabungkan kad ini, kedepannya, I don't know when, kedepannya, orang ini ingin mewujudkan sebuah kebahagiaan bersama dengan kamu, tetapi akan mengambil sebuah proses. Okey, teman-teman, di sini mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang berzodiak Cancer. Cancer sangat kuat hadir. Gemini, Cancer yang paling kuat di sini. Zodiak lain adalah Capricorn, Taurus, Virgo. Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Yang belum terlihat adalah Gemini, Libra, Aquarius. Baik, teman-teman, kita akan buka kad dengan lebih lanjut. Tetapi zodiak yang paling kuat adalah Cancer dan Gemini. Gemini dan Cancer, teman-teman. Kita akan lihat lagi. Dia mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Kenapa? Six of Wands. Kerana, teman-teman, kamu adalah kejayaan buat hatinya.
Dia sudah merasakan kejayaan ini apabila kamu menunjukkan sisi kamu jatuh cinta dengan dia. Dia tahu teman-teman, kamu sentiasa follow ke mana saja dia pergi. Hati kamu sentiasa berada dengan hati dia. Maka dia tidak takut kehilangan kamu. Jika dia mengabaikan kamu sekalipun, dia percaya dia dengan begitu mudah dapat mewujudkan, memanifestasikan kamu kembali di dalam hidupnya seperti The Magician. Orang ini merasakan begitu wow setelah dapat memiliki hati kamu. Dia tidak menyangka orang yang sejelita kamu, setampan kamu, mampu mempunyai perasaan untuk si dia. Kamu tahu teman-teman, orang ini dari segi perasaannya, cinta dia kepada kamu sebenarnya berbunga-bunga. Masalahnya apa teman-teman? Hanya dia yang tahu. Ini tidak pernah akan ditunjukkan kepada kamu. Maka saya dapat melihat dengan jelas beberapa di antara kamu sudah lelah dan pergi meninggalkan koneksi ini. Atau ada beberapa yang masih sukar untuk memahami si magician ini, apatah lagi untuk menebak-nebak apa yang sedang dia lakukan. Of course teman-teman, dia seorang magician. Pelbagai tricks yang akan dia lakukan dalam hubungan ini yang akan melelahkan kamu, membuatkan kamu capek. Menurut saya teman-teman, kuatkan semangat kamu. Cinta itu tidak seharusnya memiliki, tidak semestinya memiliki. Nah, ini terpulang kepada kamu masing-masing. Dia merasakan ada kejayaan yang sudah dicapai. Kamu ini teman-teman kemenangan buat si dia. Dia begitu bangga, so proud apabila mengetahui kamu mencintai dia kembali. Maka dia mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Kerana dia tidak perlu mengejar teman-teman. Kerana kejaran itu datang daripada kamu. Nah, mungkin ada beberapa di antara kamu yang merasakan bacaan ini agak jelek sebab kadang-kala teman-teman, saya bersemuka dengan viewers yang tidak dapat menerima kenyataan. Denial. Maka kemudiannya akan tulis macam-macam di kolom komentar. Kak, bacaan ini membuang masa saya saja. Saya hanya akan katakan terima kasih kerana kamu masih view. Teman-teman, cukuplah readingan ini yang membuang masa kamu. Tidak perlu membuangkan lebih masa dengan luangkan masa lagi untuk menulis di kolom komentar. Jika kamu merasa kamu bersikap denial, bacaan yang menjengkelkan, menyakitkan hati kamu kerana kamu masih cuba berproses untuk menerima kenyataan ini, saya sangat memahami. Jangan buang masa yang lebih setelah menonton dan menulis di kolom komentar. Berbijaksanalah, jadi orang-orang yang bijak seperti di luar sana Sebelum ini saya ada mengatakan orang-orang yang bijak akan klik in dan klik out. Mereka tidak akan membuang masa untuk menulis komentar yang tidak baik, kerana kalau sesuatu yang tidak menghiburkan, mereka tidak suka. Orang-orang yang bijak ini akan move on. Mereka got better things to do. Ada perkara lain yang perlu dikerjakan. Hanya orang-orang yang tak ada kerja, mungkin benar-benar tak ada kerja lain di rumah, akan tulis di kolom komentar, saya capek teman-teman, capek. Banyak di antara kamu yang bertanya, Kak, blokir saja Kak. Saya sudah blokir teman-teman. Saya sudah melakukan segala-galanya. Tetapi teman-teman, YouTube mempunyai very lousy service dalam untuk memblokir ini. Tidak mempunyai sistem yang baik untuk memblokir. Saya juga seperti kamu inginkan semangat untuk membacakan ini untuk kamu. Kalau kamu tak suka teman-teman, it's okay, jangan marah-marah. Click off dan just move on teman-teman. Baik teman-teman, sama ada kamu ingin memproses segala ini ataupun merasakan agak sukar instead of denial, tidak dapat menerima, banyakkan berdoa. Tuhan menyayangi kamu. Saya juga menyayangi kamu. Kalau tidak, saya akan marah, ngambek dan tidak akan membuatkan pembacaan. Guys, relax, tenangkan fikiran kamu. Orang ini merasakan teman-teman, kamu banyak mengejar dia. Kamu banyak memperjuangkan dia. Maka ini sudah merupakan Six of Wands bagi dia, kemenangan di hatinya. Maka dia tidak perlu lagi law of attraction. Jika kamu yang mengejar, dia akan mengabaikan. Maka apa yang perlu kamu lakukan? Focus on yourself. Buat kerja-kerja yang tidak pernah kamu lakukan. Majukan diri, bersaing secara sihat. Mungkin mengejar cita-cita, memperbaiki penampilan. Buat sesuatu yang akan membuatkan dia, apabila terlihat kamu, wow. Buatkan dia mengejar kamu. Jangan buat kamu jangan kejar orang ini lagi. Kamu sudah banyak memperjuangkan dia di sini. Sudah banyak tangisan, sakit hati, sehingga bersikap denial. Guys, saya cuba membantu. Walaupun ada beberapa di antara kamu yang benar-benar tidak sukakan saya, it's okay. It's okay, saya memahami. Saya cuma harap teman-teman ini dapat memberikan
seperti mendidik kamu, memberikan pencerahan. Kamu tahu ke depannya bagaimana, apa yang harus kamu fokuskan. Kamu tahu teman-teman, saya lihat ya, beberapa profile picture kamu di bahagian komentar. Wow, kamu benar-benar jelita ya. Beberapa di antara kamu di sini benar-benar kelihatan seperti artis, selebriti ya. I was so amazed with the way you look. Memang jelita, memang tampan. So why you worry? Dunia ini sangat luas teman-teman. Nah, di sini saya ingin sarankan kamu berhenti mengejar, biar orang ini yang mengabaikan kamu, mengejar kamu. Let him and her do the chasing. Kamu ini sangat berharga loh teman-teman. Kamu benar-benar sangat berharga. Ini tulus dari hati saya. Lihatkan kepada poin-poin, kualitas-kualitas yang kamu miliki. Jika sebelum ini kamu dimanfaatkan, stop it. Jangan izinkan orang ini terus-terusan memanfaatkan kamu. Nah, di sini teman-teman berbalik kepada readingan kita. Dia yang mengabaikan kamu adalah kerana dia mencintai kamu. Kita akan lihat lagi mengapakah dia mengabaikan kamu di sini. Kuatkan semangat kamu teman-teman ya. Nah, teman-teman, The Tower. Beberapa di antara dia teman-teman sedang kehancuran. Mungkin seperti saya katakan tadi, tidak ada penghasilan ya daripada segi keuangan, bisnes yang gagal, atau ada rumah tangga yang sedang porak-peranda. Jika dia seorang yang sudah berumah tangga, mungkin ada pasangan, mungkin pasangannya sudah menyedari ya yang dia ini mencintai kamu, contoh teman-teman. Maka kini sedang ada kehancuran di dirinya, kehancuran yang mendadak berlaku secara sepantas kilat tanpa dia duga. Nah, di sini teman-teman, orang ini sepertinya tidak bersedia ya mengalami perubahan ini, dan ini menyedarkan dia. Mengapakah dia mengabaikan kamu padahal dia mencintai kamu? Dia menyedari ini. Saya merasakan energi Aries, Gemini, Cancer sangat kuat dalam pembacaan hari ini. Dan kita akan lihatkan bottom of the deck di sini. Ya, benar teman-teman ya. Ada cinta segitiga di sini. Energi orang masa lalu kamu. Dan saya merasakan beberapa di antara kamu di sini mungkin mengenali pasangan masing-masing. Ada penglibatan cinta segitiga dan orang ini sangat merindukan. Orang yang mengabaikan kamu ini mungkin sudah mengabaikan kamu agak lama. Merindukan sebuah kerayaan untuk meraihkan pertemuan kembali dengan kamu, atau ingin melihat kamu buat julung kalinya untuk kamu yang LDR, long distance relationship, ataupun berkenalan secara online dan tidak pernah bertemu. Dia ingin pertemuan bersama dengan kamu. Di sini memang tidak menutup kemungkinan ya ada cinta segitiga di sini. Saya juga menangkap sedikit energi teman-teman ya. Beberapa di antara kamu dimakan oleh rakan sendiri ya. Maksudnya, I don't know ya, tiba-tiba tertarik energi ini. Mungkin pasangan kamu diambil oleh kawan baik sendiri. Nah, saya tidak tahu ini energi dia atau energi kamu atau energi yang ditarik di sini. Mungkin energi orang lain yang best friend sendiri mengambil ya pasangan kamu seperti itu. Di sini ada cinta yang bersegi-segi. Nah, kamu lihat ya, bottom of the deck, Ten of Wands teman-teman, King of Cups dan Five of Swords. Wow, akhirnya keluar juga ya, Gemini, Libra, Aquarius. Teman-teman, semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Terkuat adalah Gemini, sudah saya sebutkan tadi. Saat ini teman-teman, saya melihatkan ya ada pertelingkahan, perselisihan faham di antara kamu dengan dia yang membuatkan orang ini mengabaikan kamu padahal mencintai kamu. Ada selisih faham. Di sini membuatkan dia hancur, merasakan kehilangan kamu, Five of Pentacles. Five of Swords juga menunjukkan dia merasakan begitu defeated, kalah ya, kehilangan kamu. Ada perselisihan di antara kamu dan dia di sini. Tetapi dari segi perasaannya, teman-teman, kamu lihat ya, sangat dalam. King of Cups ini menunjukkan perasaan yang sangat dalam. Tidak begitu mudah berpaling hati dari kamu. Jika dia mencintai kamu ya, dia tetap akan mencintai kamu walaupun hubungan ini amat berat untuk dijalankan. Ten of Wands teman-teman, hubungan ini memang sebenarnya amat berat untuk dia jalankan. Maka orang ini cuba mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu, bukan kerana dia membenci kamu teman-teman. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi apakah pesanan-pesanan daripada si dia yang mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Dia mengabaikan kamu kerana dia mencintai kamu. Kita lihatkan apakah pesanan-pesanan dari hatinya untuk kamu melalui pembacaan hari ini. I'm secretly obsessed with you. Kamu tengok teman-teman, kamu lihat sendiri. Kad ini saya tarik ya secara acak. Kamu lihat ya, saya dengan secara berahsia
tergila-gilakan akan diri kamu. Sudah saya sebutkan awal tadi perkataan tergila-gilakan ini ya. Orang ini memang secara secret, secara rahsia tergila-gilakan kamu, maka dia cenderung memilih untuk kamu tidak dapat melihat dia online, atau dia juga tidak dapat melihat kamu online supaya dia dapat melepaskan kamu. Dia mengabaikan kamu kerana terlalu tergila-gilakan, obses dengan kamu di sini. Orang ini secretly, maksudnya kamu ada pemuja rahsia di sini ya. Ada pengagum rahsia di antara kamu di sini yang memuja kamu secara rahsia, teman-teman. Dia mungkin tidak pernah mengungkapkan perasaan dia kepada kamu. Do you feel this is all a mistake? Kebelakangan ini dia bertanyakan ya, kerana mungkin merasakan kamu juga sudah cenderung sibukkan diri dengan pekerjaan, dengan cita-cita kamu, dan kamu sudah tidak mengabari dia, mungkin menarik diri. Dia bertanyakan kamu, apakah ini ya sesuatu yang sebuah kesilapan yang berlaku di antara kamu dan dia? Apakah pertemuan ini sebuah kesilapan? Apakah ada penyesalan dari pihak kamu? Orang ini seperti tidak mahu kamu merasakan semua ini adalah kesilapan. Dia mahu kamu merasakan semua ini adalah takdir yang menemukan kamu dan dia. Kita akan lihat lagi ya. I'm not ready for commitments. Nah, dia mengabaikan kamu kerana mungkin beberapa di antara kamu di sini ingin bernikah, tetapi dia belum bersedia. Banyak urusan-urusan yang perlu diperbetulkan, yang perlu diperbaiki, yang perlu diselesaikan. Maka dia belum sedia untuk berkomitmen. Apabila kamu sering mengejar, mungkin hubungan itu semakin hari semakin intens. Ini mungkin membuatkan dia merasakan sepatutnya memberikan sebuah penjelasan. Dengan secara tidak langsung dia memahami kamu ingin bernikah. Maka dia belum bersedia, teman-teman. Maka dia mengabaikan kamu ya. Kita akan lihat lagi. Apakah pesanan-pesanan dia melalui pembacaan hari ini? I still have your picture on my phone. Nah, jika kamu merasakan dia mengabaikan kamu, tetapi kamu lihat dia mencintai kamu, dia masih menyimpan gambar-gambar lama yang mungkin pernah kamu posting di social media, atau kamu personally pernah menghantar kepada dia. Mungkin ini gambar kamu dan dia masih melihat ya di handphonenya gambar kamu di sini. Ini menunjukkan apa, teman-teman? Sisi pengabaian daripada seseorang yang sebenarnya masih mencintai kamu. Kita akan lihat dengan lebih jauh. I want to regain your trust. Teman-teman, sebenarnya dia sudah tahu ya. Dia menghancurkan kepercayaan yang kamu miliki, yang kamu ada. Kepercayaan kepada dirinya. Dia sudah menghancurkan itu dan kini dia seperti ingin ke depannya mengembalikan kembali kepercayaan itu, memperbaiki kepercayaan yang sudah rosak ya. Dia ingin mengembalikan kepercayaan yang pernah kamu miliki terhadap dirinya. Bottom of the deck di sini kita ada, you have no idea the pain I feel inside. Sudah saya sebutkan awal tadi. Kesakitan, kelukaan yang dia pendam, tetapi yang anehnya, orang yang aneh ini tidak menunjukkan sisi itu kepada kamu. Kelukaan dia, kebahagiaan dia, hanya akan dia pendamkan. You have no idea. Menurut dia, kamu langsung tidak mengerti ya, tidak memahami kesakitan yang dia rasakan di dalam, yang dia sembunyikan. Baik teman-teman, kita buka beberapa initial dan kita lihatkan ya, sama ada initial orang ini. Jika tidak ada, tidak mengapa teman-teman ya, asalkan bacaan ini resonate dengan kamu. Jika tidak resonate teman-teman, ambillah bacaan ini sebagai sebuah bentuk hiburan. Jadilah orang yang bijak teman-teman ya. Jangan menghabiskan waktu kamu, masa kamu yang begitu penting ya. Time is gold guys ya. Masa itu sangat berharga. Jika kamu merasakan readingan ini sangat membuang waktu kamu, jangan membuangkan lebih waktu dengan menulis di kolom komentar yang macam-macam ya. Jimatkan waktu kamu and move on with your life. Tetapi jika kamu merasakan readingan ini resonate, saya sangat appreciate ya, menghargai dapat membantu kamu di sini. Teman-teman, banyak tarot reader yang lain ya yang boleh kamu sesuaikan dengan diri kamu. Ya, tidak perlu bersikap negatif. Cari saja tarot reader yang bersesuaian dengan kamu dan kamu boleh continue ya. This is up to you. Pilihan itu berada di tangan kamu teman-teman ya. Saya respect, menghormati setiap pilihan yang kamu lakukan, dan saya juga sangat menghargai semua dukungan positif dan orang-orang yang menghargai saya di kolom komentar dengan memberikan saya semangat. Baik teman-teman, we have Z Zulu A Alpha W Whiskey R Romeo Y Yankee F Foxtrot S Sierra P Papa T Tango
U uniform dan C Charlie. Ini saja inisial yang terbuka buat pembacaan kali ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up. Saya senantiasa akan mendoakan yang terbaik untuk kamu semua and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye. Take good care.